Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to our Rohingya High School YouTube channel. Toh onora dase aijja ar moto ar uggwá lesson loire aiccí de onora muntu kiyólla engori dase aijja dase onorare 7 dinor nam ziín asé, ínore English ot, ar dase Memazat, tarfore Arabit, tarfore Banglat. E sairgínor mazé dase sairdila language or mazé onorare 7 dinor nam ín cíkaiyum, onora dase cúndor gorí saizon. Let's get started our lesson. English luto do Memalu mazé 7 dinor nam ínore sai añára cúndor gorí. Fore cúru ki Saturday. Saturday ígore Memalu mazé hoóde Senene. Ato 2 nombor zena roibar asé, roibar hoóde Sunday. Te na guni ne. Zena niki sombar asé, e sombar ígore hoóde Monday. Monday óile te na lane. Molgobar hoóde Tuesday. Ingane. Ato budbar zena asé, ígore asé likíte Wednesday hoile gore foitte asé Wednesday. Duhune. Thursday. Thursday hoile chata bodine. Bicibbar. To cukkubar hoóde Friday. Tojjane. Cukkubar. Ontolla añára 7 din ínore Bangla mazé hondilla hoó yían sai, kiyólla hoile añára zetókkon bortomane Bangladesh así, Bangladesh goi zana asé zoruri. Ontolla Bangladeshor báca goi añára sai. Bangladeshor báca mazé asé ki hoó hondilla hoó sai añára 7 din ínore. Days, din ókkol, din ar engole fore, ato din gulu, gulu zana asé goi beci hoó de buzzon. Day mazé S diye wa, days diye tala gulu diye duwa, din ókkol. Monday, sombar, sombar zena hoó añára ibá. Tuesday, mongolbar, mongolbar óde. Ato Wednesday, budbar, budbar. Thursday, bihospotibar. Zena bicibbar asé gore, bihospotibar buli hoó. Ato Friday, cukrobar, cukrobar. Saturday, conibar, conibar. Sunday, robibar, robibar. Tarfore añára dase 7 dinor nam ínore Arabik mazé hondilla hoó saiyum. To zene Sunday asé roibar. E roibar ígore dase Arabik mazé hoóde Al Ahad. Tarfore Monday zena niki sombar asé, sombar íbare Al Atanain. To sombar zena asé, Monday zena asé, sombar ígore Arabik mazé hoóde Al Atanain. Ato Tuesday zena asé ígore de At Talasa. Wednesday zena asé ígore de Al Arbiya, Al Arbiya. Thursday zena asé, Thursday ígore hoóde Al Hamis, Al Hamis. Ato Friday zena asé ígore de Al Jumaa, Al Jumaa. Ato Saturday zena conibar asé ígore hoiba de As Sabt, As Sabt. En hoiba. Te en hoile dase onora Arabi mazé cúndor gorí nam ínore gonit fariba. Te acá gorí onora dase e 7 dinor nam ínore English ot, Memazat, ar dase Arabik, tarfore Banglat. E sairdila language or mazé onora nam ínore fori zaniba, ar dase goni zaniba. Ontolla aijja lesson óilde sobok óilde uddur, to ontolla onora beggún bála táiba, ar dase duat mazé yad rakiba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you so much for watching this video.